Escaboire, bijou joli, Maimouna jolie, et Jangné. Baby njate, mteri yo baby ga dofo, msenge na tegi ga njate, eba dogo ne bi fede, msenge na tegi ga njate, oh baby njate, oh baby njate, msenge na tegi ga njate, eba dogo ne bi fede. Ok, ni ko te nya me problem tala. Ni be ni ko ga cogo di sa. Ni wala kan akla ga ɲɔgɔn sɔrɔ site la. Shudun ko to do. Ne taro ne na ni ko ga cogo. Jo ne ga do France la pour parce que shu be ka ko. Jonga nga wole de. Alo nga che. Sebi fan men. Te bied ma shere tna ta mununu. Ne da yiga muso wala nga ngo soro site la. Wala ne fla ko vega de la ibe na dura ma blague. O fo wate mi yi kono. Ouais, ne yache. Tani mele drone kona sana. Ila msonga na ngosoro sana site la. Voilà. Wala. Oyo faut passer. Ama wule ni sawo. Tasidere. Awo site ro wapsa. Sera para dute. Ano ba ro ndo awo. Oyo faut passer. Ni yɛrɛ bɛ ka mɛrɛ 19h bɛ ɲini ka na se. N'a kɔni mana ne bɛ sɔn ka taga. Jawara ma kono de. Ala trop. Se ta la. Bisi yɛrɛ de u. Ya bi so na tono fe. Anti ta kelen jɔlen an fɛ an tɛ. Aw ni bolo ma le fe. Ni bolo ma le fe. Oyo faut passer an ka taa ma. Inya bonna sa bigo ne jolin blake ma kono. Ye da ga fere do mo. O ta ine gite ne no. Ta wa jamana to wa do. Era baro simulation so. Atta sogode. Tagate ne ala baro bi. Anaga buti. Ema ba ko wajara. O wajara. Wow. Puti automatique. Afa bu ko ne flotte de. Moi tina blata ngwe bigo ne jolin blaka o ma kono. Ete bu ko kun ne ba be kana ma. Amuti aji ne ni. Ba ko dugu sana ma do. E fana yite ni ni mo sira. Ai no ku me na ku me ne wolo ko foni ni. Ne te ni bo fo ku la de. Ti wala blata ke. O madame ne folo nu ya fo ere. Parce que me ko text. Ne text ma nya wo do ya ke échec. Na mu la fan kan ne sa we. Ta do. O ere akli na yo. Wala blata. Ta do fa ta nyefe. On pira. Ayo faut pas te comme tu n'as dérangé. Mais là tu as ta fla. Le ben c'est la moule. Ça va pas ya ora era va toro. Ouais. La ba di la mo.
ala sa ne fili ni ba yono ouais non Ni e bolo ko mo ko na te ku be eche ay ne ta ku mere ta ku be okay me bulu fa donu aw ha ya ara wa ko nare na kele no chame yala la donche